АллахӀу Ӏазза ва Джалла аьлла: «فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين». И Адам-пайхамар ша кхоьллинчул тӀаьхьа, шу са а тесича, «فقعوا له ساجدين» элира ша. Сужуд де цунна аьлла. Цунна лераме сужуд де ша элира боху АллахӀо. «فسجد الملائكة كلهم أجمعون». Массо а малайко лераме сужуд дина Адаман. «إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين». Амма иблис дуьхьал даьлла цунна сужуд ца деш. «قال», АллахӀо аьлла цуьнга: «يا إبليس, хӀай иблис, ما لك ألا تكون مع الساجدين? Ахь хӀунда ца до Адаман сужуд?» аьлла. «قال», иблиса жоп делла: «لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمإ مسنون». Шайца догӀуш дац и, шайца тамехь дац и. И адам дара ахь кхоьллина, и поппар дукха лаьттина чӀагӀбелла, ша дукха латтарца Ӏаржа а белла, ша дукха латтарца хьожа хийца а елла болу аьлла. Иштта аьлла иблисо. Цундела шайца догӀуш дац цунна сужуд дар аьлла. «قال», АллахӀо аьлла цуьнга: «فاخرج منها فإنك رجيم». Делахь арадала кху чуьра, баккъала шен къинхетамехь лаьллина ша хьо аьлла. «وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين». Къематде тӀедаллалц сан неӀалт хир ду хьуна тӀе аьлла. Къематде тӀедаллалц декъаза хир ду хьо аьлла. Къематде тӀедеанчул тӀаьхьа даиман йолу жоьжахати а хир ю цу иблисан. ХӀун динера цу иблисо? «عالم الغيب والشهادة» волу АллахӀана Ӏесадаьлла цхьана амранна, цхьана амранна АллахӀана Ӏесадаьлла иза. АллахӀо кхечу аятангахь боху, Ӏазза ва Джалла: «وقل للمؤمنات», дӀаалахь боху бусалба зударшка. Бусалба ийман диллина болу зударшка алахь боху. Ийман диллар хӀун ду? АллахӀа царна чӀагӀо йина цара. АллахӀана шаьш мутӀахь хир ма ду аьлла. «آمنت بالله», аьлла цара, ас ийман дилла АллахӀаца. АллахӀ цхьаъ хиларца ас ша чӀагӀо йо алар ду иза. И хӀун бахар ду? АллахӀо аьлларг дийр ма ду ша. АллахӀо ма де аьллачунна вухавер ма ю ша бахар ду иза. Цаьрга дӀаала боху АллахӀо: «يغضضن من أبصارهن», шайн бӀаьргаш охьатаӀаде, «ويحفظن فروجهن», шайн Ӏехье меттигаш лара а е, «ولا يبدين زينتهن», шайн хазаллаш гучу ма яха, «إلا ما ظهر منها», и гучуяьлларг йоцург, ши куьг, юьхь доцург. «وليضربن بخمرهن على جيوبهن». ТӀаккха шайн тӀехула химарш охьа а тийса ала боху цаьрга АллахӀо. Шайн тӀехула химарш охьа а тийса ала боху. Амма тахана кхайкхам беача, АллахӀагара беана кхайкхам бу и. Шайн тӀехула химарш охьатийса боху АллахӀо. Шайн тӀехула шуьйра духар тӀедуха боху АллахӀо. ТӀаккха духар тӀе хӀунда ца дугӀу ахь аьлча, хийла зудчуьнгара хаза, соьца догӀуш дац и, суна соьга ца тов иза. Я Ӏарбошайн духар ду и, я цхьа монашка санна лела ца лаьа суна. Я и хиджабаш лелошнаш гуш бу-кх суна цара хӀун леладо. И тера дуй тӀаккха иблисо аьллачунах, соьца догӀуш дац цунна сужуд дар. Дукха лаьттина бу и поппар, дукха латтарца Ӏаржабелла. Цул тӀаьхьа шайн хьожа хийца а елла, цундела ша сужуд ца до цунна аьлла. Цуьнца догӀуш дуй тӀаккха аша бохуш долу хӀума? ВаллахӀи, тера догӀуш ма го. И цхьана амран уьш иблис Ӏесадаьллера аьлла, АллахӀо ши къемат тӀедаллалц шен неӀалт къел дахийтина. Ялсамани чуьра ара а даьккхина, цул совнах къемат дийнахь вечно йолу жоьжахати луш ю цунна. Цхьана амран иза Ӏесадаьллера аьлла. ТӀаккха и иблис вай мостагӀа хилла дӀа ма гӀуьйтина кху дуьнен чу деача. АллахӀо ма боху, Ӏазза ва Джалла, цу иблисо аьлларг: «قال رب بما أغويتني», хӀай сан Дела, ахь ша тилвар бахьана долуш, «لأزينن لهم في الأرض», ша и латта тӀехь долу хӀуманаш хаздер ма ду царна, ша и латта тӀехь долу Ӏеса хӀуманаш хаздер ма ду царна, «ولأغوينهم أجمعين», и дерриг адам ша тилвар ма ду, «إلا عبادك منهم المخلصين», ахь хаьржина даггара хьуна Ӏибадат деш боцуш берш аьлла. И дешнаш ма аьлла цо цул тӀаьхьа. Ша уьш тилвар ма бу аьлла. Ша уьш тилвар бу боху. Хьуна тахана хьо ара йолуш, иштта хьо ара я хиджаб йоцуш хьо ара яьлла хьо лелар. Хьуна хаздина хьуна цо. АллахӀа кхечу аятангахь боху: «أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا». Иштта иза иблисо хазйира боху и вон Ӏамал. Цул тӀаьхьа иза адаман и хаза а елла дӀа ма гӀуьйтинера боху. Цо и хаза ма йинне, цул тӀаьхьа и хаза а хетта дӀа ма гӀуьйтинера цу адаман боху. Ткъа къемат дийнахь хӀун эр ду хаьий иблисо? «وما كان لي عليكم من سلطان». Къемат дийнахь эр ду иза иблисо иза адамашка: шайн цхьа а ницкъ ма бацара шуьга ницкъара хӀума дайта. «إلا أن دعوتكم», ша элира шуьга и де, «فاستجبتم لي», ас шуна жоп делира. «فلا تلوموني», тӀаккха ша бехке ма де аша тахана, «ولوموا أنفسكم», шайга-шайгара баккха и бехк. «ما أنا بمصرخكم», тахана шу жоьжахатех къелхур даккха ницкъ бац шайн, «وما أنتم بمصرخي», я ша жоьжахатех къелхур даккха шу ницкъ бац. И эр ма ду цо иблисо къемат дийнахь. О дуьнен чохь и вон Ӏамал хаза а йина цара, иза иблисо иза адаман. Цул тӀаьхьа и дика Ӏамал хила дӀа а хӀоттийтина цо церан бӀаьргаш чохь. Къемат дийнахь къаьркъира а ду и царахь. ВаллахӀи, вайн цул тӀаьхьа ма дара АллахӀан муьтӀахь хилар. Иштта бусулба йишин, хӀора бусулба йишин цул тӀаьхьа ма дара. АллахӀа хьабеана кхайкхам ма бу хьоьга. «قل للمؤمنات», дӀаала цу ийман диллина болу зударшка, тӀехула вахь таса ала и хиджабаш. ТӀехула шайн тӀехула шуьйра хиджабаш тӀеюхал дӀаала ма боху АллахӀа. Тахана вай цхьацца болу зударшна кхетам хуьлу. ХӀунда аьлча и хиджаб тӀедохча дерриг дегӀан межен тӀелетта хуьлу, я ерриг юьхь красить йина хуьлу. АллахӀа и хиджаб тӀедоха бахар, хьан хазаллаш къайлаяха бахар ма ду, хьо ца гайтархьама кхин болу боьрша нахана. Цаьргара хьоьгара фитна ца далийтархьама царна. ХӀунда аьлча АллахӀа ма боху цу боьрша нахе: «قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم», дӀаала цу боьрша нахе шайн бӀаьргаш вахь таӀа бе аьлла. Хьо иштта араяьлча, хьоьга уьш дӀахьуьйзуш, ахь уьш тилош бу, цул совнахь царна леташ долу къинош хьуна хьан тарзан тӀехь хир долуш ду, хьан мизан тарзан тӀехь. ХӀунда аьлча хьо бахьана гӀуьттира уьш хьайга хьежар. Хьай Ӏеса яьлла хьо АллахӀана, уьш а хьайца Ӏеса бохуш бу АллахӀана. ХӀора бусулба йишин тӀехь доккху аятан ойла. Хьо ийман диллина аьлла, хьоьга еш обращение ю иза АллахӀа. Хьуна дӀакхаьчча хьуна и Къуръан аяташ, къемат дийнахь хьоьга АллахӀа хоттур ду хьуна.